Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging andyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave a driving to us. Welcome to JM Big Strava and Tours, your trusted travel partner. We got you covered From family and Barcata outing, by Alday, Sorsigan, Camser Tour, by the city tours around town. for wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even Lipat, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At KM Biggs Travel and Tours,
For bookings and reservation, call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea. Sa serbisyo Asin Riparo, tigdisa na sa Bicol.net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. For the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moksea sa Bicol.net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol.net TV. Serbisyo Asin Riparo, kalmahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol.net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning!
Tabaco City. Diyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Mamalulim. Kay Kap Emerita Seriola Kang Payahan, kay Buster Cruz, kay Madam Maria Elena Yamamoto. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita ni Miyerkules, Wednesday na po. Petsa 19 na po kita ngunyan kang bulan na Agosto taon 2026. Kasabayan po ninyo sa indong lingkod sa oras kita 7 to 8. Mag-uri-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nagkakalapuyan kan sa indong lingkod. Apirayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kay ining programa. Duman po sa may mga kumplianyo ngunyan, August 19. Maligayang happy birthday! Yan, happy na! Birthday pa! Siyempre, duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganido po paglingawan sa Kuyag Perming Tugon. Pag dahi po kamo imbitado sa mga okasyon na yan, dahi po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman sa mga okasyon na yan, pagbako man po kamo imbitado, tamalang supo! Libak digdi, libak duman, asin pasma ang abuton nindo kaya. Kaya pag day tabi ka mo imbitado, day nanggad ka mo magduman. Saro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, kawara man tabik ibang mayangat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman man po sa may mga kamunduan ng samuya mampong pakikid dumamay, sa may mga kasakitan parahay na po tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sana po ang masasarigan ta sa mga ngunya na panahon. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbuta na tabi ni an sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Ngunyan pong Miyerkules, Wednesday, Agosto 19, 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Nila doon, kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa labang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and syempre mga tugang, bawal po ang kidit, and bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po, tabi na arog kaini. Sa umaga, Serbisyo Asin Reparo. Kalmahan si Manny Moxea, Mr. Gulbutana sa Bicol sa Net bagong umaga. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo Asin Reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo Asin Reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo Asin Reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo kumpleto. si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Serbisyo Oras na Asin para Reparo. mag-ug- Yan! Aga na tabi, Bicolandia! Oras na para Sa mag-ugma. pagbangon sa bagong Good morning, tabi, Ma'am Mary Grace Caudilla, Sir Edwin Sistina. si Manny Happy Wednesday po, happy lang tabi. Sabi mo nga ni, baga bawal ang kidit. Mobilidad, Yan. pirming Ay makakidit. masaha sa serbisyong Good morning po! prinsipyo para sa Kamusta tabi? Uy, nasa kabangaan na naman po kita kan simana. plano. Si Malangkas-kas po kang panahon. pagkaaga kay Banin, Miyerkules na po kita ngonya. sa servidor na tunay Kumusta tabi ka mo? toohan. Medyo okay na sa tuyang panahon ade, medyo malipot-lipot na. Kari delikado kaya ni si Baby Love. Baby Love. Inhusto Si Baby Love naman pag malipot-lipot na, iba na naman ang namamati. dadangogon. At least yun na nga niyan mga tugang, medyo maswerte ka digdi sa may parting Bicol region. Kukumpara ta sa Metro Manila, pasiring naman sa may Baguio. Nako, Si Mr. nagkakaralapa na so mga repulyo doon, so mga gulay. Hundo darangan pag Yugon mo yung bagsak presyo na. unay boses kan katotoo. Nagkaralapa na sa mga gulayon duman. Pag-abot tigi sa tuya, kamahal. Kan banwaan. Pag minabot tigi sa tuya, grabing kamahal na, no? Ang serbi Duman halos agado na sa natabi. Agado na sa naan mga presyo kan mga gulayo. ka kumpleto. Anan mga reparo tagon yan na Miyerkules. Mr. Hulbotana. Hoy, taon tabi mga tugang aramon taining tropical depression na sineneng. Pag-asa. Servidor. May bagyo. Ay boses kan katotoo. May bagyo tabi. Manmoksea sa puso. At yan na aramon tayo tabi yan sa pag-asa. Ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center mga tugang o kaya CICC Sa indong boses. may
abiso po sa publiko na dai na tabi ipagpara repost. Ko siya ang mangi So mga video baga duman sa Ateneo de Zamboanga matata shooting incident kasudma. si Mr. Hook Maging responsable kita sa mga pagsuroshare ano. Kadelikado po yan. Kaga Lalo na mga tugang na ang mga embwelto minor de edad. Mr. Yo. Hultana sa pagkaaga Hilingan nindo ako taday ako nagpaparosuroshare ki mga arog kaya. Bidor na Ah? punay boses kan ka And dapat maging responsable an sa tuyan mga journalist, mga taga-media kan banwa pag babareta ka ini. ang Yo. mga issue Kaya ako sabi ko dahil na pahapyaw na sana. Yo. Minor de edad tabi ang mga sangkot. adangog Kaya maging responsable kita ha. sa serbisyo Kita kaya pag nakakahiling ki mga arogan i-share tatulos. integridad May mga kaipuhan na dapat i-regulate yan. si Yo. Mr. Hulbota Dapat maging responsable kita sa mga pig si Shirta. panin Ha? darang Ako may na-share ako sa mga ano baga so parang nakakapaugma lang sa tao. Ha? sa puso kan banwa Ang problema kang iba pighiling lang na sige share tayo ni tanganing magdakol ang viewers na. Bako puarog kaya. kay ban Yan ang problema kang social media ngunyan. servidor na tunay Ah. boses kan kato Mas pig titiwalaan o kaya mas pighiling sa puso sa mga sarala, sa mga fake news. ang mga issue Yan ang problema tango niya na di. ayon ninhus Hilingan na po nindong niya ang mga nangyayari sa social media. boses Yo, kaya talagang matindi na. sa serbi Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang or KBP, nagpaluwas naman po kipahaya. mata Manungod kay itong incident ni na pambabadin. si Mr. Hulbotan Maging responsable kita saro kita sa mga miyembros kang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. na tunay boses KBP accredited kitang broadcaster ano. sa puso License KBP member kita. Yo. man mo Oy, bareta po manungod sa barangay NSK election may duwang bill sa indong pagman na naglalayong gibuhon na 5 taon. 5 taon, gibuhon na databing 5 taon ang termino kan mga barangay officials. na sa pagkaaga kay panindo may Pasado na po ini sa first reading dyan sa kamara. tunay boses O ano patabi kap? ohan Kagawad. siya Kahit na, dumana naman kamo, padaralaga na naman kamo sa London. mga issue talakay Mapasiring na naman tulo si Kap sa London. Uy, nasa first reading pa sana ha. Ang second reading kanan madugo-dugo, didibatihan ini. serbisyo publiko May proseso yan. Pag second reading, tapos igwang apod kayan, igwayan na public hearing. matatako Nasa first reading pa sana. si Mr. Yo. Hulbotana Ang bulkang mayon, tabi, mga tugang liwat, posible na tabing liwat na mag Bidor na alboroto. kan katotoohan man mo And alert level 3, posible na tabing ibalik. kan banwa Nasabihan kang pibok. May mga namomonitor naman sa pibok ano, na abnormalidad biko dyan sa bulkang mayon. sa sain O, paano kayo ni tabi, Boss Dato Romeo, kung pabalik ko naman sa mga bakwit? lano Ang nakagulpi na ngayon kipabalo. tana sa pag Mababalik ko na naman niya. kay panindo may Ay, paldo na naman. servidor na tunay boses kan katotoohan man mo siya sa puso kan banwa Sige tabi mga tugang 18 minutos. mga issue tatalak Lipas na po ang alas 7 ni pagkaagayan po mga tugang mga kabayanan sa tuyon mga rariparohon kanya na Miyerkules. Sige, kuwanta na tabi ang linya kang Pag-asa. sa Manungod din sa tropical depression neneng. Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Update muna tayo dito sa ating binabantayang bagyo na si Neneng mula sa nilabas natin Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m.
Ang Pag-asa ay may minomonitor na 3 bagyo. Lahat ito ay tropical depression category sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Umpisahan natin dito sa bagyong Sineneng na nasa loob ng ating PAR. Huling namataan sa lahing 675 kilometers east ng Itbayat, Batanes. May taglay na lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Ito'y kumikilos westward sa bilis na 15 kilometers per hour. Para naman sa mga bagyo na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, upisahan natin nandito sa may West Philippine Sea. Huling namataan sa lahing 670 kilometers west ng Calayan, Cagayan. Patuloy ito kumikilos palayo ng ating bansa patungo dito sa southern mainland China. Kaya wala itong magiging direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Samantala, yung bagyo naman na nasa east ng ating bansa, huling namataan sa lahing 3,090 kilometers east ng northeastern Mindanao. Sa ngayon, mataas pa po yung uncertainty na itong bagyong ito, pero inaasahan natin dahil sa bagyong ito, next week, magkakaroon muli tayo ng enhancement ng southwest monsoon na magpapaulan sa malaking bahagi ng ating bansa. So yun po, para sa ating mga kababayan, tutok tayo lagi sa updates na nilalabas ng Pag-asa, lalo na sa development na itong 3 bagyong ito. Yung southwest monsoon natin, patuloy na umiiral dito sa may Luzon at western section ng Visayas. Dulot nito, asahan natin buong Luzon pa rin at dito sa may Aklan at Antique ang makakaranas pa rin ng mga pag-ulan dulot ng habagat. Sa nalalaming bahagi naman ng Visayas, pati na rin sa buong Mindanao, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon. Pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mga posibilidad ng localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Para sa ating forecast track natin sa bagyong Sineneng, nakikita natin wala po itong magiging direktang epekto sa anong parte ng ating bansa at patuloy na kumikilos patungo ng Taiwan kung saan magla-landfall ito by Friday dito. Para naman sa ulan na dala ng habagat, inaasahan pa rin natin malalakas na pag-ulan ang maitatala natin sa may Zambales, Bataan at Occidental Mindoro ngayong araw. Dito naman po sa mga color yellow natin, inaasahan pa rin naman natin yung significant rainfall at pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin dahil ilang linggo na rin tayo nakakaranas ng mga pag-ulan kaya mataas na yung chance ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa dahil saturated na ang ating mga kulupan or hindi na po nakakasipsip ng tubig. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan at ugaliin natin makinig sa ating mga local government units hinggil sa mga posibleng paglikas na kailangan natin gawin. Bukas naman, inaasahan natin malilesen na yung mga pag-ulan dulot ng habagat. Inaasahan pa rin naman natin yung mga significant rainfall dito sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales at Bataan. Kaninang 5 a.m. ay naglabas tayo ng heavy rainfall warning at inaasahan po natin yung malalakas na bugso ng pag-ulan. Red warning tayo dito sa may Bataan sa portions ng Zambales, Cavite at Batangas. Orange naman sa portions ng Zambales, Tarlac, Pampanga, Cavite, Batangas at Bulacan. Yellow dito sa Metro Manila, Rizal, portions ng Nueva Ecija, Batangas, Quezon, Tarlac, Pampanga at Bulacan. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan, lalo na po yung papasok po ngayong umaga. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. At yan po muna ang latest dito sa ating bagyo na Sineneng. Next update po natin ay mamayang 11 a.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.post.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga at ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayanan magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon. Uyugon mo ang tulong bagyo. Pero susaro yaw na sa luwas kang par. Susaro yaw pa sa luwas kang par. Ining si tropical depression neneng malanpol da dyan sa may parting Taiwan.
Pero ini ang nagpapakusog kan sa tuyang habagat. Yo, kaya law munta patabi mga tugang, mga kabayan, Sir Javier Bunsan, mga pag-uuran. O lalo na dyan sa Indo, sa Manila namin. Nako, pirang simana na kamo piguran dyan. Kaya talagang baha digdi, baha duman. Dyan po sa Manila namin. Iringat po tabi ka mo dyan ha. Pero kami digi sa Bicol, okay lang. Yo. Maluya man sanan mga paguran-uran. Minsan minakusugo ng paros. Pero bakuarog kanso ngaya halos sa ang aldaw naguran. Medyo okay digdang panahon niyo. Yan ang samuyang pigpapasalamat sa samuyang kagurang na okay kami digi sa Bicol, lalo na digi sa probinsya kang Albayaw. Sige tabi, 24 minutos na lipas ang alas 7 in morning. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Rapat. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi ki dorm, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Hanapon lang po nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Kay Madam Maylin, Ohayo Gusaymas, ingat po tabi permi, salamat. Siring man tabi mga tugang, ang programa man pong inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Ridir Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang Bagong Malinaw, kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Kap Susan Nabor kang Barangay Istansya, Sa gayon mo kami minahanga. Board Member Attorney GIO Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Sabay taman ligi sa programa ang si Braga Isliner. May regular na biyahe po yan Tabaco to Manila, vice versa. Si Braga Isliner, good morning tabi, Tsa Maming Braga Is. Gagus kami. Kay Mading Tess and Pading Kaloy dyan sa A Braga Is Store, dyan sa ground floor kang public market ligi po sa siyudad kang Tabaco. May gusto ka. Yan tabi, mga tugang, mga kabayan na sa tuya, mga katuwang sa programa, maraming thank you po. Tanganing maaraman ko. Serbisyo Asin Rapat. Alas sige tabi, Manay Gina, Choter Solyander, Engineer Noel Bien kang Tabaco Water District. Siyempre yaon man dyan si Dr. Dante Bausa. Good morning tabi, no? Natulog. Ready na ba? Ready na ba? Ibaad na magusto. Si Sir Ed Kanya, nakaantabay manda siya dyan sa Malibay, Pasay. Yo, ano, ready na tabi, Sir Edwin? O nina, paroso-roso muna tabi kita. Serbisyo Asin Rapat. Sa umaga, boses na inabangan. Si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana,
Servidor ng masa, laging handang tumulong sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Repato sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Repato. Ala, sige tabi, Sir Ed Ganya, paita! Maga, boses na Paita sa nangaya tabi, Sir Ed Ganya. si Bati ko da tabi ang mga taga yaon dyan, mga taga Purok 2, Osuna 2, dyan sa Labnig. caster ng Good morning tabi sa Indo, sa Kanya family. bilidad. Yo. Pigbati ni Sir Ed Kanya, hindi akin. Buong ko So mga Kanya dyan tabi da sa Labnig Zone 2. sa masa, Kanya, hindi akin. ayaw ng pag-asa, Ala, sige! may Paita na tabi manay Gina. malasak, Malipot-lipot bagang ngunyan maurag magparuso-ruso. tagapagtanggol Bakiyo. sa Dahil bali nga yatios, ang importante nagpaparuso-ruso. boses ng pag-asa. Ano nasa nangayakan pagtios na yan, ang importante nagpaparuso-ruso. Problema'y Malipot-lipot baga. bawat hinain, kanyang Alas 7:32 na tabi mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. laging Siyempre ako mampugirarian sa indong lingkod. Warang iba. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbotana. ang ating sandigan. Katapos ngayon magparuso-ruso ulboton. Para sa masa, ng pag-asa, Siyempre mga tugang Miyerkules po kita ngunya. Petsa 19 na. sa kapwa, Kang Agosto taon 2026. tagapagod Sundo kita tabi mga tugang alas 8. sa Ano tabi so grupo kang dala na botana nagparuso-ruso man lamang ka mo dyan. ng pag-asa. Cha-cha para Ta si Sir Ed Kanya, hindi akin, nagpaparuso-ruso ma. may tindigan, malas Oy. sa kapwa, Ano na nga ni so mga pangaran kang grupo kang dala na? lingkod, Sa Tagalog, dala na. Sa Bicol, hidap na. Mr. Hulbotana, Hidap na ngaya ko. ng pag-asa. Kisay nga nito sa mga pangaran, si Gretch, si Saypa, ay lingaw na. Si Gretchen sana ang day ko nalilingawan ta paano. Si Gretchen kaya Gretchen ba yun? Si Saypa ito. Ay tapos. Ayan nga ang problema kang dakulong ka ngaya pa nung bibilab. Moxea, ang broadcaster ng bayan.
Nagselos na naman si Baby Love. Oy, Sir Ed kanya, hindi akin. Ayan ang problema kandakol na Baby Love, ade. Girilid na mo na sa mga nagparuso-ruso tabi Sir Edwin. Sabi ni Sir Edwin Sistina, maubos mo pa ngaya. Ay nako talaga adi. Sige day bali tama Pasko mambaga tabi Sir Edwin. Ayo, pag mapasko baga dapat dakol la Baby Love. Ayo. Okay. Sige. Anong inuton ta? Ano pagurulayan tango niya na Miyerkules? Ni mo na, digdi mo na kita, di mo na kita marayaw. Digdi mo na kita sa kamugtakan kan bulkang mayon. Ta, gari nag-aalburuto naman. Iyo, bago kita magdaman sa barangay eleksyon naman. Iyo, sabi digdi da tabi mga tugang, posible da tabi giraray na mag-alburuto ang bulkan. And posibleng itaas gararay sa alert level 3 ang status kaining sa tuyang bulkang mayon. Iyan tabi ang sinabi ni PBOX Mayon Volcano Observatory Officer in Charge na si Doreen Abilinde. Matapos tabi na uminabot sa 8,000 tonelada kada aldaw sulfur dioxide o kaya SO2 emission kang bulkan. Sabi mga tugang ni Abilinde, padagos na tabing pigmomonitor kang PBOX ang aktibidad kang bulkan, partikularmente kung pira kadakol ang sulfur dioxide na pigluluwas kay ni. Posible na tabi magkaigwanin na pyroclastic density current o kaya rockfall and pyroclastic eruption o kaya bigla ang pagbuga kang abo and singaw na maaring mangyari nang walang paunang babala. Yan. Kaya pagirumdum gararay tabi ang publiko na maging alerto at magdubli ingat. Lalo na sa mga panahon na araw po kayo ni. And ay po pwede na maglaw giraray sa 6 km permanent danger zone. Kung matatandaan tatabi na pigpauruli na baga, pinabaralik na sa mga bakwit. Kang nakaaging petsa 7, eksaktong 7 taon sinda sa evacuation center. Kaya tabi mga tugang pipagpaingat kang PBOX so ingat po giraray pangadji na sana padagos na tabing magkalma ining sa tuyang bulkang mayon. Nagdadakul da tabi so namomonitor naman kang PBOX. May mga paghubag da tabi kang bulkang mayon naman. Diyan sa may parting First District, Santo Domingo, Malilipot, and Tabaco. So ingat-ingat pa man po giraray kita and padagos tabi na maging alerto. Lalo na sa mga nagbaralika na mga kababayan niya to na harani po dyan sa laog kang 6 km permanent danger zone. Serbisyo asin reparo. Ano ba ya tabi? Kita natado ta kita sa social media baga sige sa nakitan duridot. Sige sa nakitan duridot kan social media sa cellphone ta. Kung ano-ano nahiling ta. Kasud maigwa kinangyaring shooting incident naman. Dumantabi mga tugang sa Ateneo di Zamboanga. Nagkaigwa ki shooting incident naman duman. Nang buwelto tabi mga minor de edad sa eskwelahan. Ang problema sa tuya tapag nakakahiling ba kita ki mga arog ka na nakapost sa social media, tigpo-post ta tulos, i-repost ta tulos, i-share ta tulos. So dahi ta aram, may mga responsibilidad po kita diyan. Lalo na tabi itong nangyari duman na mga minor de edad tabi ang imbuelto. Okay, may sa broadcast, iyan ang pagkakaiba sa muya sa broadcast, to mga broadcaster, so mga KBP member,
Arami po iyan. Arami po iyan kung hanggang saan ang limitasyon me. Kundi, so mga blogger, kamutabing mga individual na ang purpose lang tabi is yung magdakol baga so viewers nindo, followers. Tanganing i-share ta ngaya ini arugan magdagdadakol. Day tamaaraman kung anong pinaka-purpose. Minsan igibuhang ki irito ki su video para masana na mas dakol ang sa iyang magpapalo kaya mag-share. Taang purpose nga ni tabi manay Gina na magkaigwa ki ewan ko kung anong nakukuha dyan. Gari igwa man sinda ki nakukuha namomonetize pagdakol ang viewers mo. Gari may nakukuha ang dollar sinda dyan. Iyo siguro ang pinaka-purpose. Pero so responsibility mo na dapat ang mga arog kaya na bagay dapat day mo po yung pigpo-post. Ili nga tabi nindong yan. Kaya tabi mga tugang nagpaluwas po ki abiso ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o kaya CICC sa publiko na punduho na tabi nindo ang pagpapare-repost pagpapakalat po kang pambabadil duman sa Ateneo de Zamboanga University para maiwasan databi ang padagos na pagkalat kan mga sensitibong footages kay itong insidente. So dahil dapat maikalat sa social media ang mga video kang pambabadil sa halip maging responsibilidad po ang publiko sa pagbabahagi ng mga material na may kaugnayan po sa insidente. Maging nga sa ibang mga taga-media, medyo nakalingaw man. O kaya pakapaluwas kayo ng abisong inikang Cybercrime Investigation and Coordinating Center, sa iba nagralaylo. Sa media kaya, minsan pairinutan man, pairiskupan. Ako ngayon nakainot ka ito, ako ngayon so nakainot na nag-report. Parang arugan, kami kang inot, amang kayang pairinutan. Dapat nga kitan mainot, exclusive nga sa satuyang istasyon na kitan makakover ka ito. Pero yun na nga niyan tabi mga tugan, may kaagibat po yan ng mga responsibilidad. So, kung kaya mahiling ganindo ako sa social media, ang pagpupost ko masanatabi sa social media baga. So, mga isira kong gulay, isira kong tuyo, yun sana yan. Yun sana ang mga pagpupost ko baga sa social media. Dahil mo ako mapahiling ki, ngaya mag-post ki bareta ngaya na imbuelto ang minor de edad. Nahiling na nindo ako nag-post na ngaya may nag-suicide. Kahiling na kamukan dae. Ang puros post ko ito so ngaya iyo sana so na baro-baro. Tapano kay nitios kita. So dapat maging responsibilidad kita sa maging responsable po kita sa mga pagpoposta sa social media kan mga arog kaining mga sensitibong bareta, sensitibong mga pangyayari, lalo na tabi ang mga imbuelto minor de edad. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas nagluwas naman tabi ki pahayag. Miyembro kita digdi saro kitang KBP accredited na broadcaster. Kami kang inot dahil ka pwede maging broadcaster pag bako kapasado sa KBP. Dahil ka pwede tabi Sir Edwin Sistina na mag-report. Dahil ka pwede magtabil-tabil sa mikropono pag bako kang KBP accredited. May exam yan. Ma-exam ka. Dakulon dyan na nagbabagsak sa exam kang KBP. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas kang inot requirements yan. Pag dahi ka kaitong KBP, dahi ka pwedeng mag-report. Dahi ka pwedeng maging announcer. Pag bako ka KBP accredited. Ngunyan baga maski bakong KBP accredited, makasilpon sana, taga-media na.
may cellphone sana, nag-video, ang pamidbid, papadong, midya na. Midya na. O yan ang problema ngunyan. Nagmurumidya, dahil man aram kung ano ang mga responsibilidad niya bilang murumidya. Ang problema, midya, oto nakulong. Nakulong, taday niya manaram na naglalaog-laog ka sa midya, wala ka man kiaram. O kung nagsasabi man na midya ngaya ko, ta siyempre ngaya, baad lamang ngaya tawan ako kay panggasolina lamang ngaya ni Mayor di Kagawad. Na midya ngaya ko. Sabi mga tugang kang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Madam Shoutout, good morning tabi sa mo. Ini si Madam Shoutout. Nakalingaw tabi Sir James sa iba niya itong mga pag-iriba maray man na nagpaluwas kay abiso ang KBP tapos ining cybercrime dapat iso iba niya itong mga media outlet talagang nagpost kasuudma talagang so mga sensitibong mga post video nakapost tabi sa social media. O yan nga ang problema. Ako dahil lamang ako kay nagpost lamang o ang ano pa man. So amigo ko nga ni Uto naman, sige na naman ang so amigo tatabi Sir James, sige na naman ang pakalat kang fake news. Ay, Diyos ko na sana. Yogon mo yan. Dipisil tabi maging media. Dipisil po maging media kaya kung kamo may plano kamong magmurmidyahan, madali na sa nabagang ngayon magmurmidya tapag may cellphone ka. Tapos yaon ka man dyan nagbubur-video ka. Ang apod man sa imo, pumaimprinta kang bado mo, lagan mong media, dakulaon na media. Pumagibo ka kay ID na dakulaon na media. Gari na lapida, o media ka na. Media ka na Sir James. Pag may bado kang media, ako na hiling na nindo ako magsulog na mga bado o kaya mag-ID ki media. Jesus Maria Joseph. Pagpuon ko kayo sa pagmurumidyaman kayo to, tigtatago ko pati sa ID ko. Diyan sa luwas, pag naglalakaw-lakaw ako, pigtatago kong biyo. Di ako nagdadarang ID. Minsan nga ni, ngunyan, di ako nagpapamidbid yan sa luwas na media ko. Oy, media ko. Ako si Arog kayo ni, kaya nga ni dakol dyan sa kuya, maray nga ni ngunyan, video na, nahiling na ako sa video. Kung sa radyo nang ang radyo, baga naadadamog sa nindo, subusis. Dahil nahiling so tawo. Arog kami kang inot, dahil kami nahiling sa personal, kaya pagyaon kami sa luwas, di ako nagpapamidbid na ako si Arog kayo ni. Maski ko niyan, kaya dakol akong nadidiscovery tabi Sir James na ini magtaram-taram ining pasaliho na ini arog kay ni ang maniro pa lang kay ni sa ibang tao ibata pati pag nahiling nindo ako diyan sa luwas nakashortsan nakasando. Noon sa nangayade diyo dakol kitang mga na-encounter na arog ka dyan sa sentro kan Tabaco sa mga traffic enforcer dyan pira na ang naka-encounter ko dyan na arog kan balisibado minasimbag o kanamid bidan ikapalag nga si Mr. Ulbutana sir pasensya na tabi yogon mo ikapalag nga si Mr. Ulbutana pasensya na nga niya kaya ako paano kaya tanamid bidan mo na ako ngunyan arog ka nang gibo mo sa ibang tao. Kung makataram ka, kung maka-underestimate ka kisa ron tao, una mukoy ka ng pinakamaurag. Di ba? Kaya na-discovery ko lugod na. Narog pa lang ka mo kaya na. Mas baga yung suday nagpapamidbid yan sa luwas Sir James. Arog kita kayan baga, di ba? Yan ang mga tunay. Pero kung muro media, biyo may mga imprinta pambado mo, media, tapos may dakulaon na ID. Ay! Hindi ka na. Sabi digdi ang iba kaya daiman aram ang do and don'ts sa broadcast.
O, basta sa nasinda, saka dai yata aware kang mga libelos na manat, kaya nadadali. O yun ang ani iya. Kaya baga pa di, kung kang mga inot, tigbibisita baga, so mga announcer kang para sa natabi mahiling kung sisayan may mga magtitiwa-tiwa sa mikropono. Bakong bakong iyo tabi nagdadangog si Sir Rico. Kaya ito, dahil ka pwedeng magtabil, dahil ka pwedeng magtiwa-tiwa sa mikropono, dahil ka pwedeng mag-report kung bako ka accredited, bako ka pasado sa KBP. Mahigpiton ka ito, bago ka maging reporter, ay magpasar ka muna sa KBP. May mga pag-iriba kami kay ito na pirang take na sa KBP, pirming bagsak. May mga professional nga ni kay ito nag-exam na dahil nakalusot sa KBP, yugon mo yan. Mga professional na yan. Iba man kaya itong exam. Ngunyan, maski dahil KBP, may cellphone ka sana, Sir James, media ka na. Serbisyo asin reparo. Mag-ingat po kita ha. Kamutabi na mga nag-post, nagre-repost sa social media. Kaya ingat po kamo ha, tabag kapag abot ki panahon na priso man kamo. Dipisil. Dipisil maghanap ki pampiyansa. Broadcaster na may prinsipyo, kredibilidad. Ang problema kay ni pag nakasuhan ini, maungal ini dyan sa karsil. Sa amigo ta, sige ang post ki fake news. Pag napriso ini, lingon mo, maungal ini. Pero pag napriso ini, dalawon ko man ini, darang ko ini kibilog. Irak ma. Pag napriso ini amigo tatabi Sir James, darang ko ini kibilog na may tanlad. Irak ma. Sige tabi mga tugang ha, makiingat tabi kita sa mga pigpoposta sa social media. Okay na ito so, mag-post ka sa nakanso, ngayon na baro-baro mo. Okay na ito. Ano pa, pag abot tabi sa mga arog kayan, na minor de edad tabi ang mga imbwelto, ingat po kamo ha. May mga batas po kita kaya. Dipisil na baka tabi makasabay ka mo sa sumada. Mahal man pati ang piyansa. Hanap ka kipang piyansa. Pagday ka nakapiyansa, kulong ka. Bako sa na yan, halimbawa nakapiyansa ka na. O pag mapatunayan kang korte na ikamay sala, mapipriso ka talaga. Ito, dahil na itong piyansa. Priso ka. Ingat ka mo ta, baka ngaya una nindo, pag nakunbi ka mo, napatunayan ka mo kang korte na ka mo nagkasala, mapiyansa na naman ka mo tayo makaluwas. Dahil, kulong ka na. Kukulungon ka na. Tapos mga ibi-ibi katabata ngaya pobrehon man ngaya kami. Saan kami makuha kaya? O nga, takang ginibo mo, naisip mo yan na pobrehon ka. Ambugon ka pa. Yan makuha mo. Yo! Alas 7:53 na tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Sayaw ng pagad. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidor Boarding House, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Sabay tama dyan si ABC President Cap Art Abela.
Saya Kapsusa Nabur, kang Barangay Estancia, may BM Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Saka Siyempre, naon dyan ang si Braga Eastliner. Gol tagapaglingkod Come on! sa tuwina. Sige tabi mga tugang Taigwan na lang kita kisais minutos Boses ng pag-asa bago tabi magalas 8. para sa masa. Ayo ha, iri nga tabi kita sa mga pagpo-post sa social media kan mga sensitibong mga barita yo. Dahil na kita magpara ano nga yan nadakulan maghiling tapos makita kita. Yan kang mga nakaaging aldaw pig interview ko man si RHU doktor dyan sa Malinaw, si Doc Nico Ciruelos. May mga nagruluwas na mga post sa social media sa mga vlogger na nakadagdag lugod sa pagka nagkatarakot sa mga misis. May kinaaraman nila duman sa pagbabakuna baga kan mga kaakian ngunyan. May mga vlogger na may kuro content man lugod, magkita sa nasusahindan content ilugod so kausa din pagkatakot sa mga magurang. Ingat po kita sa mga arugante, pwede ka mong kasuhan kaya. Ingat po kamo ha. Kung magibo man sana kamo ki mga core content, bako na yan. Iba na sana. Mga sensitibo po yan. Dahil pa man po ki napatunayan na may nagadan dyan sa bakunang iyan. Kaya nangangapudanan sa tuyan mga doktor, sa mga RHU, City Health Unit, tangon yan mga barakunahan. Dahil po kamo magparaparuluwas ki mga fake news sa mga magurang. Ilugod ang bata. Iba na tabi ngun yan Sir Willie Nubura, ang pigdadangog, ang pigtutubudan kan sa tuyan mga kababayan. So mga vlogger na turubod na sa mga vlogger. Bako na sa mga broadcaster nagtutubod, sa mga vlogger na, mga maurog na sa vlogger. Linga na po nindo, nagtubod sa indo. At pwede ka mo kayan, na madiskwido ka mo kayan, baluan nindo. Baka pagabot ki panahon, magka-problema ka mo, nagka-preriso man ka mo. Kung makontent na sana, so mga pakonsuelo na sana nindo. Di ka mo makidot-dot dyan sa mga programa kan sa tuyang gobyerno na maklik initarog ngaya kay ni napapanahon, dipisil. Hanggat na di ka mo kinakakaputan ng mga data, magpapatunay na tama itong sa indong pigbablog. Takon sala, fake news ang sa indong pigdadara, tapos nagturbod man sa mga magurang, ay may problema kita kayan. May problema po kamo kaya. So maging responsable po kita sa mga pagpo-post, pag-share, o bata pati sa cybercrime. Pag share mo itong fake news, kasabay ka sa kaso. Ka, nagpapakalat ka man kay bako kumpirmadong impormasyon. Kasabay ka siyempre, tapig post mo man. Ay dahil nga yata, bako man niya ako nag-ibok ang para tig-share ko. Sig-share mo so sala. I-share mo ining programa ko, tanganing makatabang ka para madiseminita ang tamang impormasyon. Narog dapat kaya ng pag-share. Bako na isi-share nindo, dahil nga nindo sigurado, na tama itong pig-share nindo, ito pala, fake news, nakasabay ka mo sa sumada. Kung in kaso igwaki may magkaso, shoot man ka mo. Serbisyo asin reparo. Makaday nindo aram ha, pati so nag-share. Naday man niya ka mo, naday man abako man ako nag-ibo kaya para pig-share ko man sana. Tapos ka mo dyan, kasabay ka mo sa kaso. Magkuruno-kuno ka mo kan sa karsil. Pag kinasuhan ka mo, tapos mahanap man ka mo kipampiyansa. Credibilidad. Bako! Good morning, Tabi. Sir Lloyd Wilson Paular Nubura. Sir Lloyd, good morning. Naura gining aking ini. Idol ko ini.
Sige. Sayaw ng pag 2 minutos tabi bago mag-alas 8 paaram na mo na kita digdi sa programa. So iba naman, duman naman sa 10 to 11 ta. kapwa. Ayo. Tagap Sa programa, uy, serbisyo asin progreso palan kita ngunya na di. Kang LGU Tabaco. 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. ses Yo, ng pag param na po muna sa indong lingkod. Sa radyo, problema'y tinutugunan. Sabi ni Yugon Maso, nagpabakuna da hanggang 2030 na lang da ang buhay. Tatagday ka mo kaya. Bidor na Kamu kan magsabi. laging Malay mo sa agaw ka na. Tatagday ka mo pwede kayan magtara. Sige tabi mga tugang sa ngaran po ni Madam Aylin kang MBY Dormitory sa pangaran man ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw, tanggol ABC President Cap Art Abela, si Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia, BM Attorney J. Ayaw Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. ses ng Sabay tama dyan ang si Braga Isliner. cha-cha para sa Sa pangaran po ni GM Maestro Neil Adtuon ni SM Sir Tony, sa pangaran man nindo ka boss, paki-like, follow, and share na lang ka sa tuyang programa. Nga di pong mahiling man kang iba ha. tagapag Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman, nagdi po sa programa, Serbisyo Asin Reparo. Diyos amigos, dumo arigato, iringat po kita, bye-bye. sa Serbisyo Asin sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Serbisyo Asin Tagapagtanggol, tagapaglin Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.